contient la vie éternelle. contiene la vita Et le eterna. sang de Jésus E il sangue a di été Gesù versé è stato pour toi à la versato croix du Calvaire. te per me Pourquoi? al Calvario Parce que perché? sans l'effusion de sang, Perché senza spargimento del sangue, si le sang n'est pas se versé, il sangue non è versato, non è il n'y a sparso, pas de pardon des non c'è péchés. il perdono del peccato. Alors que l'homme a péché, Invece l'uomo ha tous peccato. les hommes ont Tutti péché. gli uomini hanno peccato. Il n'y a pas un seul homme sur Non cette c'è terre nessun uomo su qui questa n'a terra pas péché. che non ha peccato. Et pour cela, E per questo nous étions destinés. eravamo destinati. Notre destination La finale, nostra c'est destinazione l'enfer. finale era Nous l'inferno. devons aller dans la mort éternelle. Dovevamo andare nella morte Mais eterna. Dieu, Però à Dio, cause de son grand amour, per il suo amore, a envoyé ha mandato son fils Jésus-Christ. suo figlio Gesù Jésus a Cristo, quitté son trône. ha lasciato il suo trono, Il est venu sur la terre. è venuto sulla Il est terra, devenu un simple homme. è diventato un semplice Dieu qui est uomo. devenu un homme. Dio che è diventato uomo Et il lavait les pieds des hommes. e lavava i piedi degli Il uomini, marchait avec les hommes. camminava con gli uomini, Il était limité comme les hommes. era limitato come gli uomini. Il devait achever cette œuvre. Doveva compiere questa opera, L'œuvre achevée de Christ. l'opera compiuta di Cristo. Un chrétien Un cristiano qui ne connaît pas l'œuvre achevée de Christ, che non conosce il l'opera ne peut compiuta pas di être un Cristo bon chrétien. non può essere un Et cette buon œuvre-là, cristiano. c'est quoi? E questa opera Jésus est venu sur la terre. è Gesù Cristo è venuto sulla terra, Il est allé à la croix. è andato alla croce. Et quand Jésus est allé à la croix, Quando Gesù è andato alla croce, un grand mystère. un gran mistero. À la croix, Alla croce Jésus Gesù a ôté le péché. ha tolto il peccato Avec son sang, col suo en sangue, versant son sang, versando il suo le sangue, sang pur, il sangue puro, le sang de la vie éternelle, il sangue della vita le eterna, sang puissant de il Jésus sangue potente di a Gesù ôté le péché. ha tolto il peccato. Jésus à la croix Gesù alla a croce détruit ha distrutto les œuvres du diable. le opere del Il a diavolo, détruit ha distrutto tout ce que l'ennemi a planifié contre tutto ta vie, contre quello ma che il vie. nemico aveva pianificato Alla contro la croix. tua vita, contro la mia vita. À la Alla croix, croce Jésus-Christ, Gesù Cristo il a pris ha preso sur lui su di lui toutes nos maladies tutte le nostre malattie dans son corps nel suo qui a corpo, été meurtri. che è stato On l'a frappé, on l'a flagellé, on l'a frappé. l'hanno menato Et Jésus, e Gesù à cause des meurtrissures, con le sue piaghe Jésus Gesù a pris sur lui ha preso su toutes di nos lui maladies. tutte le nostre Il n'y a plus malattie. aucune maladie qui doit demeurer sur nous. Non c'è più Alla una croix. malattia che può rimanere su di noi. À la Alla croix, croce Jésus Gesù a pris toutes nos ha malédictions. preso tutte le Il nostre a maledizioni, enlevé toutes nos ha malédictions. tolto tutte le maledizioni. À la croix, Alla croce Jésus nous a réconciliés Gesù ci ha avec riconciliato Dieu notre Père. col Dio nostro Padre Et nous sommes redevenus e siamo ridiventati fils de Dieu, figli di Dio, filles de Dieu. figlie di Dio. Bien-aimés frères et sœurs, c'est ce que Ben amati fratelli e sorelle, c'est ce que Jésus a fait è quello che Gesù ha sur fatto cette croix. sulla croce. Frères et sœurs, la croix, Fratelli e sorelle, Jésus Gesù nous a sauvés. ci ha salvato. Alléluia. Alleluia. Il nous a guéris. Ci ha guariti. Alléluia. Alleluia. Il nous a bénis Ci ha benedetti. de toutes sortes de malédictions. Il nous a bénis avec toutes sortes de bénédictions. Ci ha benedetti di tutte sorte di benedizioni. Et il nous a sauvés, libérés de toute malédiction. E ci ha liberati di tutte maledizioni. Alléluia. Amen. L'œuvre achevée de Christ. L'opera compiuta Quand di Jésus, Cristo. Jésus était à la croix, Quando Gesù era sulla croce, il a pris sur lui ha preso su di lui tous les hommes. tutti gli uomini Il les a crucifiés e li ha crocifissi sur cette croix. su questa croce. Tu étais mort. Eri morto. Moi aussi j'étais mort. Ero morta. Nous étions tous morts Eravamo tutti morti par nos péchés. per via del peccato. Jésus à la croix. Gesù alla croce Il a pris la main du Dieu Tout-Puissant ha preso la mano del Dio potente et il a mis dans la main de ses fils et de ses filles. e l'ha messa nella mano dei suoi figli e delle sue figlie. À la croix, Alla croce tu as été crucifié avec lui. sei stato crocifisso con lui
tu as été enseveli sei stato seppellito con avec lui et tu es ressuscité e sei avec con lui. C'est pourquoi E per questo il dit, il nous a ressuscités ensemble dice ti ha risuscitati et nous a fait insieme asseoir ensemble e ci ha fatto sedere dans les insieme lieux célestes en Christ. nei luoghi celesti in Cristo. Mon frère, ma soeur, Fratelli, sorelle, c'est cette bonne nouvelle e questa è la buona que notizia le Seigneur te donne ce matin. che il Signore ti dà Il dit, stamattina. mon fils, ma fille, Dice mio figlio, la mia vie que figlia, tu es en train de mener, la vita che stai elle va vivendo prendre fin un jour. prendrà fine. Mais si tu n'as pas Christ, Ma se non hai tu ne Cristo pourras pas entrer dans le paradis de Dieu. non potrai entrare E nel c'est paradiso. pourquoi il te dit, e per questo lui dice il est temps, è tempo n'endurcis pas ton cœur. di non, Accepte Jésus-Christ di non dans resistere. ta vie. Accetta Gesù Si nel tu tuo cuore. acceptes Jésus, Se accetti Gesù nella tu, tua tu vita, deviens une nouvelle créature. diventi una nuova creatura. Les choses anciennes sont passées. Le cose anziane Si sono tu passate. acceptes Jésus, Se tu accetti tu Gesù, reçois la nature divine ricevi la natura divina et tu es entré dans la vie éternelle. e entri nella vita eterna. Même si tu meurs, Anche se muori, tu n'es pas morte. non sei morto, Parce que Christ est en toi. perché Cristo è in te. Continue à vivre Continua a vivere et tu vis avec lui. e vivi con Lui. Il te donne la vie E ti éternelle. dà la vita eterna. Car Dieu a tant aimé le monde. Perché Dio ha Il a amato il donné mondo, son Fils che ha unique dato il figlio suo afin que unico, quiconque croit en lui, affinché chiunque quelle crede que in soit ta Lui, situation, qualsiasi quel que soit situazione ton péché, sia la tua vita, quelle que qualsiasi soit peccato ta sia il tuo, position, qualsiasi posizione tu sia crois la en tua, Jésus, se credi in ce Gesù, matin-là, adesso tu oggi as la vie stamattina, éternelle. hai la vita Et eterna. si tu veux accepter Jésus ce matin, E se vuoi accettare Gesù si stamattina, tu veux recevoir ce Jésus, se lo vuoi ricevere si tu veux stamattina, accepter la vie se vuoi éternelle, accettare la vita tu eterna, veux entrer dans la vie se éternelle, vuoi entrare nella vita dis avec eterna, moi di simplement, stamattina con me, Seigneur Jésus, Signore Gesù, tu es Dieu, sei Dio, tu es fils de Dieu. sei figlio di Dio, Je crois, credo, tu es la parole de vie, sei la parola di vita, tu es la vie éternelle. sei la vita eterna. C'est pourquoi ce matin, E per questo j'ai stamattina entendu la bonne nouvelle. ho sentito la buona Je veux notizia. être ton fils, Voglio essere tuo je veux être figlio, fille de Dieu, voglio essere je figlio veux di Dio, être héritière de Dieu. voglio essere erede di Dio. Seigneur Jésus, Signore Gesù, je te donne mon cœur, ti do il mio cuore, je te donne ma vie. ti do la mia vita. Viens régner dans ma vie. Prends la première place Vieni a regnare nella mia vita, prendi il primo dans posto mon cœur. nel mio cuore. Seigneur Jésus, Signore Gesù, fais de moi fai di me une race élue, una razza eletta, un sacerdoce royal. un sacerdote, Fais de moi le sel de la terre, reale. le sel de la Fai di me terre, il sale della terra, la lumière du monde. la luce del mondo. Seigneur Jésus, Signore Gesù, je crois credo en toi. in te, Je t'accède dans mon cœur. t'accetto nel mio Écris cuore. mon nom dans ton livre de vie. Scrivi il mio nome nel tuo libro della vita. Merci, Papa, Merci Papa. pour la vie Grazie éternelle, Papa pour la vie éternelle que tu m'as donnée. per la vita eterna En che mi hai Jésus data. Christ. In Gesù Cristo. Maintenant encore, tu Adesso vas faire cette prière avec moi. fai questa preghiera con me. Toi qui as mal dans ton corps, Tu che hai Quelle que qualche soit la dolore, maladie, qualsiasi malattia quelle que che soit sia, l'oppression, qualsiasi oppressione che dis sia, avec moi, di con me. Seigneur Jésus, Signore Gesù, à la croix, alla tu croce as pris mon péché, hai preso il mio alla peccato. croix, Alla tu croce as pris mes maladies, hai preso le mie tu m'as malattie. guéri. Mi hai guarito. C'est pourquoi ce matin, E per questo je refuse stamattina d'être malade. rifiuto di Je essere commande malato. à la maladie. Comando la malattia. Maladie, sors de mon corps. Esci dal mio corpo. Je te réprime maintenant. Ti rimando Je adesso. commande Comando que toute maladie qui est dans che ton corps tutte malattie nel sorte tuo maintenant. corpo Tout, esca tout adesso. esprit, Tutto spirito. esprit de nuit, Spirito di esprit notte. de trouble, Spirito di esprit de mensonge, spirito di menzogna. les rêves E sataniques, sogni satanici. je commande, Ordino adesso. libérez Liberate. ces hommes et ces femmes. Liberate queste donne e Parce questi que uomini. Jésus-Christ vit en eux. Perché Gesù vive Dans in le nom di loro. Gesù, Nel nome di Reçois Gesù ta libération. ricevi la tua liberazione. Crois en Jésus, Credi in Gesù, l'œuvre achevée de Christ. l'opera compiuta di Cristo. Vis selon la vie de l'œuvre achevée de Christ. Vivi secondo la vita dell'opera compiuta À di cause de Cristo. l'œuvre achevée de Christ, Per via dell'opera compiuta di Cristo, positionne-toi
Prendi questa dans posizione l'œuvre in achevée de Cristo, Christ, in opera di Cristo, et tu auras la e victoire avrai la dans vittoria ta vie de chaque jour. nella vita di tutti i giorni. Au nom de Jésus, Nel nome di Gesù. Amen, Amen. Amen, Amen. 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 Nous vous aimons et au dimanche prochain. Vi amiamo nel Signore Gesù e a domenica prossima. Oh, j'allais